أصول السنة للإمام أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله تعالى. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара ялхолгӀа дарс ю вай, والرجم حق аьлча севцера вай. Усулу сунна, имам Ахьмади жайна доьшуш дара вай. والرجم حق على من زنى وقد أحصن إذا اعترف أو قامت عليه بينة. ТӀаккха тӀулгаш тоьхна вер, я зуда ер хуьлийла иза, я стаг вер хуьлийла иза, зина дина йолу. Иза хьакъ, иза нийса долуш, бакъ долуш ду иза боху. على من زنى, зина динчун. وقد أحصن, зуда ялийна а волуш волу. Зуда ялийна волчу стагана тоьхна хуьлийла иза, тухуш хуьлийла и тӀулгаш, я марехь хила йолу, я маре яхна, я марехь йолу зудчун хуьлийла иза. إذا اعترف, нагахь санна цу стага къобалдахь, ша зина дина аьлла мукъарло цо дахь, أو قامت عليه بينة, я цо и зина дина аьлла тоьшалла дахь. Ткъа иза цунна иштта хьал нагахь санна цо къобалдина хуьлийла иза, я цунна тоьшалла дина хуьлийла, виъ тешаме волуш волчу, виъ тешо тешаме динехь, цунна тӀулг тоьхна вуьйш ву, тӀулг тоьхна вуьйш ву иза, тӀулгаш тоьхна вуьйш ву иза, я зуда иштта хьал ду зудчунна, марехь хила елахь, я марехь елахь, иза юьйш ю тӀулгаш тоьхна зина дина гучуяьлча, виъ стага тоьшалла дахь, я цо ша мукъарло дахь. Цундела والرجم حق, то есть и раджм, и тӀулгаш тохар, иза долуш ду, иза нийса долуш, бух болуш долуш ду иза боху маьӀна ду. وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар, алейхиссалату вассалам, тӀулгаш тоьхна хилла, то есть кхузахь пайхамар тӀулгаш тоьхна бохург, пайхамар хьукма а дина, тӀулгаш тоьхна боху маьӀна ду. وقد رجمت الأئمة الراشدون, иштта виъ халиф волчу хенахь, церан заманахь тӀулгаш тухуш хилла. Шарихьо боху, يعني, аьлчи, رجم الزاني المحصن الذي قد تزوج. Иза зуда ялийна волу стаг ву иза боху. Зуда ялийна волчу стагана тухуш ду иза, зина дина волу. ثم زنى بعدما تزوج زواجا شرعيا ودخل بامرأته. Цул тӀаьхьа, масалан, цу стага зина ди, зуда ялийначул тӀаьхьа. ШариӀато ма-баххара цо зуда ялийна, ودخل, шариӀато ма-баххара зуда ялийна цо. ودخل بامرأته, шен хӀусамнанца юкъаметтиг хилла цунна. رجمه ثابت في السنة. Иштта волчу стаго зина дичи цунна тӀулгаш тоьхна и вер, иза суннатехь сецна хӀума ду. متواترة به الأحاديث. ТӀаккха эцу хьокъехь даьхкина мутаватир долуш хьадисаш ду. فمن أنكره فقد أنكر سنة معلومة ظاهرة. И цунна инкарло йинчо девзаш долу, гӀарадаьлла долу, сецна долчу суннатан инкарло йина ву. وقد أنكرت ذلك الخوارج الذين يقولون إنهم لا يعملون إلا بما في القرآن. Иштта хавариж бохуш волчу тобано, цара инкарло йина хьуна и тӀулгаш тоьхна адам дер. Цара Къуръан чохь долчунца бен шаьш Ӏамал ца йо боху. وقالوا, цара аьлла: ليس في القرآن رجم. Къуръан чохь деана дац, масалан, тӀулгаш тохар. وقد بين عمر رضي الله عنه, Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла, цо билгалдина хьуна, أن من جملة ما نزل آية الرجم. ТӀаккха доссийначух ду хьуна, иштта тӀулгаш тохар бохуш долу аят доьссина хилла хьуна. يقول, Ӏумарс боху: فكتبناها, оха язйира иза и аят, тӀулгаш тохар хьокъехь деана долу. وقرأناها, оха деша а дийшира иза, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан заманахь. ثم كانت مما نسخ لفظه وبقي معناه. Иза цул тӀаьхьа шен лафз насх йина, отменённый долу аяташах ду хьуна иза, шен доьшуш хилар Къуръан чу дӀадаьккхина цунна, амма цунна маьӀна буха дисна хьуна, цунна хьукма дисна хьуна боху маьӀна ду. فنعتقد أن رجم المحصن من السنة. Вай иӀтикъад ю, зуда ялийна хила волчу стагана, я марехь хила йолу зудчунна, иза цунна тӀулгаш тоьхна, иза вер, цунна тӀулгаш тохар, цунна и таӀзар дар суннатехь хиларца иӀтикъад ю вай. بأن يرجم حتى يموت, цунна тӀулгаш тохарца и валлалц. إذا قامت عليه البينة, нагахь санна и шена таӀзар деш волчу стагана тӀехь дӀахӀоьттина тоьшалла далахь, цхьамма тоьшалла дина далахь, أو اعترف بالزنا أربع مرات, я ша зина дина аьлла, доьазза цо тоьшалла динахь, وبقي على اعترافه إلى أن يقام عليه الحد, шена тӀехь хьад дӀахӀотталлалц, эцу ша дина долчу мукъарлонна тӀехь иза Ӏийнехь. مسألة. يقول قائل, олучо олу, ала там бу: لماذا جاء الإمام أحمد بالرجم وقتال اللصوص؟ Имам Ахьмада хӀунда далийна хӀокху шен жайнехь хӀинца и тӀулг тохар, тӀаккха къуйшца тӀом бар, في رسالة تتكلم عن العقيدة؟ ХӀокху шен жайнахь, Ӏакъидат юьйцуш долчу жайнахь хӀунда далийна цо иза? ولم يتكلم عن الأسماء والصفات مثلا. Масала, асма ва сифат хьокъехь хӀунда ца дийцина цо? فنقول, вай боху: اكتفى في أولها بالتمسك بالكتاب والسنة. Цо кхачам бина жайна дӀадолочу хенахь дуьххьара Къуръан-Суннатца. فإن ذلك عام يدخل فيه الإيمان بالأسماء والصفات وما أشبهها. ТӀаккха иза цо дуьххьара суннат, Къуръан хьахадарца, цу суннато, Къуръано цу чу юкъа догӀуш ду, цу юкъа догӀуш ду хьуна, и асмаашца, АллахӀ цӀерашца, АллахӀ сифаташца ийман диллар. Иштта цунах тера дерг а. وكأنه وضع هذه الرسالة فيما يظهر للأمور الظاهرة. Цо хӀара шен жайна яздича санна ду-кх цхьа билгал долу долчу белхашкахь, нахана къайлаха доцучу, масалан, билгал долуш долу белхашкахь, التي هي أقرب إلى أنها من الأعمال. ТӀаккха иштта белхаш ду уьш Ӏамалш хиларна гергахь йолуш йолу. فجاء فيها بما يدخل في هذه الأمور، وألحق بها هذه الأشياء، ولو كانت من الفروع. Цундела цо иштта хӀара, хӀорш фуруӀашах далахь а, цо хьахийна долу масъалаш, масалан, тӀулгаш тоьхна стаг вер, тӀаккха цаьрца тӀом бар, иза усулу-ддин дац, фуруӀу-ддинах и далахь а, цо и далийна хьуна боху, билгал долуш долчу хӀуманашна юккъахь. ХӀунда, لكون الخلاف فيها مع هؤلاء الذين ابتلي بهم الناس في زمانه وبعد زمانه. ХӀунда аьлча хилпало хиллан дела эцу белхашкахь, цуьнан заманехь хилла болу нахаца. ТӀаккха уьш цуьнан заманахь, и цуьнан зама дӀаяьллачул тӀаьхьа. То есть церан заманахь инкарло еш хилла нах, инкарло еш хиллан дела, зина динчунна тӀулгашца туху, масалан. И бахьана долуш, цара къийсам хилар бахьана долуш, цу заманахь и нийсо билгал йоккхуш, и болх билгал боккхуш, далийна цу хӀара оккхехь фуруӀ, то есть динна баххашах доцуш долу хӀума, тӀаккха фуруӀ юкъа догӀуш долу, усул юкъа догӀуш доцуш долу, фуруӀ юкъа догӀуш долу хӀума, цундела далийна, хӀунда аьлча бидӀат охӀлано цунна инкарло йон дела. И цара еш йолу инкарло нийса ца хилар билгал деш, вуьшта простой болчу бусулба нахана, цундела хьадалийна цо иза. ولأجل ذلك اهتم بهذه الأمور الواقعية. Цундела тергам бина цо иза эцу белхашца. والغالب أن من كتب رسالة يهتم بالذي يكثر فيه الخلاف مع أهل زمانه. Дукха хьолехь жайна я кехат, письмо яздеш волу стаг, цо дукха хьолехь тергам бо боху шен заманехь эгна йолу противоречие, разногласишца. Шен замане хьаьжна язйо цо, шен заманехь коьрта долу хӀуманаш царна юккъехь дукха хилпалоне долу хӀума хьаха а деш язйо цо иза. Цундела имам Ахьмад заманахь цо хьахийначу юккъехь хилла церан цуьнан заманахь инкарло еш нах хилар бахьана долуш зина деш, цундела хьахийна цо иза Ӏакъидат юьйцучу жайнехь зина деш дина волчу стагана тӀулгаш тухуш хилар. Цундела хьахийна цо иза. Ша иза Ӏакъидат юкъа догӀуш дацахь, ша иза фикъхӀ вопрос делахь, хӀунда аьлча бидӀат охӀлано цунна инкарло яр бахьана долуш, цундела юкъа далийна цо иза, иза суннатехь хилар, иза суннатехь долуш хилар билгалдеш. Юха боху имам Ахьмада: ومن انتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, мила валахь Делан Элчан асхьабашна цхьанна, церах цхьанна Ӏоттар йина волу стаг, أو أبغضه بحدث كان منه, я цуьнгара даьлла долчу хӀуманна, цу сахьабигара цхьа даьлла долчу хӀуманна цунна оьгӀаз вахана волу стаг, أو ذكر مساوئه, я цуьнгара даьлла йолу гӀалатнош хьахийна волу стаг, كان مبتدعا, иза бидӀат охӀланах ву, бидӀатчик ву, حتى يترحم عليهم جميعا, царна массарна а цо АллахӀ къинхетам бойла царах аьлла, цо царна доӀа даллалц. И даллалц бидӀатчик ву иза. ويكون قلبه لهم سليما, цуьнан дог цӀена даллалц церан хьокъехь. Церан шен даг чохь цхьа а цаьрга оьгӀазло йоцуш, я хьагӀ йоцуш, я царна цхьа вочу хӀуманца Ӏоттар яр доцуш, цуьнан дог цӀена даллалц бидӀат охьанах ву иза, амма и цӀанделла, дог шен цӀандина цо церан хьокъехь. Царна къинхетам беш, царна АллахӀ реза хилар доьхуш дуӀа а деш цо хилча, тӀаккха суннат охьанах хир ву иза. يقول الشارح боху: يقول: من تنقص أحدا من الصحابة، يعني عابه, милла валахь Делан элчан цхьа асхьабашна, цуьнгара сакхт даьккхина волу стаг, цунна цхьа Ӏоттар йина волу стаг эр ду вай. أو ذكر مثالبهم أو مساوئهم, مثالبهم аьлча عيوبهم бохург ду. Я цаьргара даьлла йолу, церан ошибкаш, я церан гӀалат валарш хьахийна волу стаг, أو نحو ذلك. Я цунах терниг, فإنه يعتبر بذلك قد ابتدع وتعدى على حرمة الصحابة رضي الله عنهم. Иштта волу стаг лоруш ву хьуна бидӀат юкъадаьккхинчарах, АллахӀ Дала шена хадо ца магийна долу доза хадийначох а, сахьабашийн хьурмат дар хьокъехь. ولا شك أنه قد وقع من بعضهم أمور اجتهادية أنكرتها عليهم الرافضة. Шеко яц хьуна цхьаболу сахьабашкара шайгара цара иджтихӀад дина цхьа хӀума цара дина хиларх, цаьргара хӀума доьжна хиларх. أنكرتها عليهم الرافضة. ТӀаккха рафида бохуш йолу шиӀитийн тоба цара инкарло йина хьуна цу сахьабашна. وعدوها من المثالب. Цара и шайгара дина долу, иджтихӀад дина долу и белхаш цара уьш гӀалат лаьрра хьуна цу сахьабаш хьокъехь. وقد يكون بعضها من المحاسن. Цхьадолу цара дина долу иджтихӀадаш, цу сахьабаша иза дика белхашах хила а тарло хьуна боху, дика белхашах хуьлу хьуна иза. وبعضها من محاسن الدين. Цхьадерш а дин диканах ду хьуна. ومن محاسن الشريعة, шариӀат диканашах ду хьуна цара дина долу хӀуманаш. ولا شك أنها من فضائلهم. Шеко яц хьуна цаьргара и, цара дина долу шайн иджтихӀад иза церан дозаллех хилар иза. ولو عدوها من مثالبهم. Цара рафида бохуш йолчу оцу шиӀитийн тобано цара иза гӀалат ларахь а. Ши сахьабашкара доьжна долу цхьа дика хӀума иза гӀалат ду бохуш царна инкарло еш лелабо шиӀитех йолу цхьа тоба рафида олуш болу. وقد بين شيخ الإسلام رحمه الله في العقيدة الواسطية. ТӀаккха Шайхул Ислам Ибн Таймияс билгалдина хьуна ши Ӏакъидатул Васитийя олуш долчу жайнехь, أن ما يروى عن الصحابة, асхьабашкара дуьйцуш дерг, إما أن يكون كذبا لا أصل له مما افتراه عليهم أعداؤهم, церан хьокъехь дуьйцуш дерг, я цу асхьабашна тӀекхоьллина харцо ю хьуна иза, шегахь цхьа а бух боцуш, церан мостагӀашна тӀекхоьллина харцо ю хьуна иза, وإما أن يكون قد زيد فيه, я цаьргара хьадеана долчу хӀумангахь совдаьккхина хӀума хуьлу хьуна, أو حرف, я искаженный хуьлу хьуна, أو غير عن وجهه, я хьадеана долу дош, я хьадеана долчу агӀор дӀа а доккхий, кхечу агӀо хьовзийна хуьлу хьуна. Цу рафидича, цу рафида олуш йолчу тобано. والصحيح منه هم فيه معذورون. Амма цаьргара, масалан, цхьа гӀалат даьлчи, масалан, шен бух болуш цаьргара цхьа гӀалат даьлла аьлла сахьабашкара хьадеачи, царна цу хьокъехь бехказло ю хьуна. ХӀунда إما مجتهدون مصيبون, шайгара иджтихӀад дина цара, цара иджтихӀад динехь, нийсонан иджтихӀад дина хьуна цара, وإما مجتهدون مخطئون, я иджтихӀад дина галбевлла хьуна уьш. То есть иджтихӀадехь шайн галбевлла хьуна уьш. وقد أخبر النبي عليه الصلاة والسلام, ткъа Делан Элчано ма дийцина, بأن من اجتهد فأصاب فله أجران. Шен иджтихӀад дина, цу иджтихӀадехь нийса хир волчу стагана ши ял хир ю, ومن أخطأ فله أجر, амма иджтихӀад дина, шен иджтихӀадехь галваьллачунна цунна цхьа ял хир ю аьлла. Цундела рафида бохуш йолчу тобано дуьйцуш дерг и цхьа а тергам болуш хӀума дац цара дуьйцуш дерг. Юха боху имам Ахьмада: والنفاق هو الكفر. Ткъа мунепакъалла иза керстаналла ду хьуна боху. ХӀинца хӀун ду боху цо? أن يكفر بالله ويعبد غيره. Иза АллахӀца керстаналла дар ду хьуна иза, ويعبد غيره, АллахӀ воцучу кхечун Ӏибадат дар ду хьуна иза. ويظهر الإسلام في العلانية, тӀаккха гучахь бусулба дин гучудоккху, гучудаккхар ду и мунепакъалла. مثل المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан заманахь хилла болу мунепакъ нах санна. وقوله صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчан дош: ثلاث من كن فيه فهو منافق, кхо хӀума шегахь хилла волу стаг иза мунафикъ ву аьлла дийцина долу хьадис, иза кхо хӀума шегахь хилла волу ша чӀагӀо йича йохош, шега цхьа хӀума тоьшалла дича иза лар ца деш, ша хабар дуьйцучу хенахь аьшпаш буьтуш, и кхо хӀума ду-кх уьш. هذا على التغليظ, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара деш долу хӀума доккха хилар билгалдеш хьахийна ду хьуна иза боху. نرويها كما جاءت. И даьхкина долу хьадисаш шаьш ма-дарра дуьйцу вай иза. ولا نفسرها, царна тафсир ца деш. Царна тафсир ца деш. То есть ша ма-дарра, хьан ма-дарра, иштта хьадуьйцу вай иза. То есть кхузахь лууш дерг мунафикъ, нифакъул Ӏамали ю, нифакъул иӀтикъади ю бохуш, и тафсилаш ца еш, ша ма-дарра хьадуьйцу. ХӀунда иза хьадис дуьйцуш хилча, и шегахь сифаташ долуш волу стаг юхавалийтархьама. Цундела имам Ахьмада, масалан, ولا نفسرها аьлча, ولا نفسرها аьлча, хӀокхахь, масалан, я кхин цхьа наггахь сифаташ дуьйцуш долчу меттехь цо аьлча, и боху маьӀна дац, цо маьӀна ца доккху боху маьӀна дац иза. То есть ша ма-дарра Ӏаддуьту боху маьӀна ду иза. Ша ма-дарра эцу тӀехула маьӀнах кхета-кхеташ Ӏаддита бохург ду иза. И хӀунда ду? للتغليظ, то есть и шегахь сифат долуш волу стаг и хезча юхавалийтархьама, цунна хьокъехь, цунна и болх боккха беш дийна ду и хьадисаш. الشارح боху: المنافق, мунафикъ, мунепкъ, هو الذي في الأصل يظهر الإسلام ويخفي الكفر. Иза шен основехь мила ву и мунафикъ боху? Иза бусулба дин гуча а доккхуш, шен керстанал хьулдеш верг ву иза. وهم الذين إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Уьш боху уьш, шаьш олуш берш бусулба нахаца цхьаьна хилча, баккъалла оха ийман диллина, амма шайн шайтӀанашца цхьаьна бисча, шайн коьрта баьччанашца уьш цхьаьна бисча, цара олу: «إنا معكم», тхо шуьца ду шуна, олу цу керста нахе, цу мунафикъ нахе. «إنما نحن مستهزئون», тхо уьш, цу бусулба нахах кхаьрдаш, уьш аьшнаш беш лелаш ду тхо. «والذين يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم». Иштта и мунафикъ нах бу хьуна, шайн маттехула шайн дегнаш чохь доцуш долу хӀуманаш дуьйцуш, то есть бусулба бу шаьш бохуш, и бусулба дин шайн дегнаш чохь дац церан, маттехула бен. «هؤلاء هم المنافقون», уьш бу хьуна иза мунепкъ нах. «ولو فعلوا ذلك تسترا أو سترا لعقائدهم». Цара и шаьш деш долу хӀума шайн Ӏакъидат къайлаяккхархьама цара и леладарх. «والأصل أنهم يريدون بذلك». ТӀаккха цара и хӀунда до, шайн керстанал хьулдеш, бусулба дин меттехула цара и гучу хӀунда доккху боху? «أنهم يريدون بذلك أن يأمنوا مع هؤلاء ومع هؤلاء». Царна шаьш паргӀатта, шайн цхьа а кхерам боцуш Ӏа лаьа царна бусулба нахаца, керста нахаца. يقول الله تعالى, АллахӀ Дала боху: «الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم». Цу керста наха олу боху, шуна цхьа вон даре хьийзаш болчу наха, шуна цхьа толам хилча АллахӀера, гӀо хилча цара олу, толам АллахӀа белча, «ألم نكن معكم», тхо шуьца дацара олий, шуна гӀо а деш. «أعطونا من الغنيمة نحن معكم», лойша тхойна хӀонсах дакъа олу цара, тхо шуьца ма дара. «وإن كان للكافرين نصيب», яъни наср, а керста нахана хилча толам, «قالوا», цара олу: «ألم نستحوذ عليكم», оха шуна тӀехь гӀо ца дира? Шуна оха гӀо ца дира бусулба нахана дуьхьал? «ونمنعكم من المؤمنين», бусулба нах шух юха а ца туьйхира шаьш олу мунафикъ наха, шайна, мунафикъ нах керстанийн хьокъехь. Цундела иштта тилбелла уьстагӀ санна ву и мунафикъ стаг, я бусулба нахаца дехьавар бусулба нахаца вац иза, я керста нахаца дехьавар керста нахаца вац иза. «فهم مع المؤمنين في الظاهر», гучахь бусулба нахаца ву иза, «ومع المنافقين في الباطن، ومع الكافرين في الباطن», ала гӀерташ хила там бу хӀокхахь шарихь. ХӀунда аьлча мунафикъ нах-м уьш болуш ма бай. «ومع الكافرين في الباطن». Амма шайн даг чохь керста нахаца бу уьш. «هذا أصل النفاق». Иза цу нифакъан бух и бу хьуна иза боху. Основа нифакъа и хьуна боху. «وهذا يقال له النفاق الاعتقادي». Цунах олу иза боху нифакъул иӀтикъади. То есть уже дага тешаман нифакъ. Нифакъ или лицемерие в убеждении боху шайга иза ю. иза уже листаг убежденешкахь хир долу лицемерие, иза лицемерие шина декъе йоккхуш. ХӀара хӀинца вай йийцинарг шен керстаналла хьулдеш, бусулба дин гучудоккхуш йолу. И йоккха мунафикъалла ю иза. Бусулба динах стаг аравоккхуш, даим жоьжахати чохь хир ву иштта волу мунафикъ. И цунах нифакъул иӀтикъади олу, то есть цуьнан убежденешкахь хуьлуш йолу нифакъ ю иза, лицемерие. Ва амма нифакъул Ӏамали, амма Ӏамалехь гучуйолуш йолу мунепакъалла, иза жима мунепакъалла ю. Стагехь и хилча бусулба динах ара ца воккху цо, амма къиношах, даккхий къиношах ду иза. فهو المذكور في حديث, и нифакъул Ӏамали, то есть Ӏамалшкахь хуьлуш йолу нифакъ, иза хьадисехь хьахийнарг ю хьуна, أربع من كن فيه كان منافقا аьлла. Я диъ хӀума шегахь хилларг мунафикъ ву, ва хьадис, آية المنافق ثلاث, я мунафикъ стеган билгало кхоъ ю аьлла. هذه الخصال تسمى نفاقا عمليا. Масала, хьадисашкахь даьхкинарг ша чӀагӀвича юхо, шега цхьа хӀума тешалла дича, иза лар ца деш, ша къамел дечу хенахь харц луьйш, масалан, уьш нифакъун Ӏамали олу хьуна, и сифаташ. Эцу сифаташха нифакъан Ӏамалийя. Иза нифакъул Ӏамали, Ӏамалшкахь гучуйолуш йолу мунепакъалла ю иза. ИӀтикъад цуьнан даг тешамехь, цуьнан вероубежденехь гучуйолуш яц иза. ХӀунда аьлча даг чохь бусулба ву иза, тӀаккха Делах тешаш ву иза, цхьа керстаналла дац цо хьулдеш. Амма Ӏамалшкахь гучуйолу цуьнгахь и мунепакъалла. ولكنه من علامات النفاق الاعتقادي. Делахь а, иза йоккха мунепакъаллан цхьа Ӏаламаташ ю иза. Ша мунепакъалли иӀтикъади яц иза, делахь цу тӀе вуьгуш, цу тӀе нисвеш Ӏаламаташ ю иза боху. وقوله, иштта пайхамар дош, صلى الله عليه وسلم: لا ترجعوا بعدي كفارا ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض. Пайхамар аьлла долу дош, шел тӀехь керста нах ма хилалаш, тилабелла болуш, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшах кортош дохуш, вовшах кортош дохуш, вовшах тӀом беш. ومثل, иштта пайхамар хьадисан: إذا التقى المسلمان بسيفيهما, ши бусулба стаг шайшинна таррашца вовшах кхетча, вовшах летча, فالقاتل والمقتول في النار, вийнарг, и велларг жоьжахатехь ву. Вийнарг, хаарта ханна делайча, велларг хӀун бахьана долуш ву аьлча, иза вен гӀерташ вара аьлла вай шеца леташ верг. ومثل سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис: бусулба стагана еппарш яр, бусулба стаг емал вар, иза Ӏеса хиларх ду. وقتاله كفر, цунца тӀом бар керстаналла ду. ومثل من قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. Иштта, масалан, хьадис дийна долу, мила валахь цхьамма шен бусулба ваше «хӀай кафир» аьлча, цунна ала хьакъ доцуш, керстаналла цуьнгара даьлла доццушехь, فقد باء بها أحدهما, цаьршинга цхьаннах доьрзуш ду иза. Я и стаг кафир хуьлу, я и керста хилахь, и цунна «я кафир» аьлча, цуьнга доьрзу иза. ومثل كفر بالله تبرؤ من نسب وإن دق. Масалан, АллахӀ Дала шена цхьа тайпа тукхам делла волу стаг, цунах дӀацӀанвелла волу стаг, и мел кӀезга далахь, иза АллахӀца керстаналла дар ду хьуна. Иза АллахӀ Дала цхьа ниӀмат дина, цхьа кхечу дега ша вилча цо, я кхечу тайпане ша вилча цо, боху маьӀна ду. ونحو هذه الأحاديث مما قد صح وحفظ. Иштта хӀинца вай дийцина долу, лакхахь дийцина долу хьадисаш, кхин а сахьихь долуш, лардина хьадина долу хьадисаш, فإنا نسلم له, вай цу хьадисашна муьтӀахь хуьлу, وإن لم نعلم تفسيرها ولا نتكلم فيها. Цунна маьӀна, цу тафсир ца хаахь а цу хьадисашийн, вай цу хьокъехь къамел ца до, ولا نجادل فيها, цу хьокъехь къийса а ца ло вай, ولا نفسر هذه الأحاديث, иштта и хьадисашна тафсир ца до вай, إلا مثل ما جاءت, и хьадеана ма-хиллара бен, لا نردها, и юха а ца туху вай хьадисаш, إلا بأحق منها. Царех тӀех хьакъ дерг, тӀех хьакъ долчунций бен. شارح боху: هذه الأحاديث استدل بها خوارج على تكفير العصاة. ХӀинца лакхахь даьхкина долу хьадисаш, царна имам Ахьмада тафсир ца деш, иштта хьадуьйцу, хӀунда ладугӀуш верг юхавалийтархьама. Юхавалийтархьама ша деш долчу къиношах. Ахьа, масалан, цунна маьӀна дан волавелча, масалан, кхузахь лууш дерг хӀара доккха керстанал дац, бусулба стаг царна тӀом бар и жима керстанал ду бохучу стаго цхьа аьтту йо кхана, и жима керстанал ма дац аьлла. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара аьлчи, шен зохирехь долу маьӀна даьккхичи, кхин цхьа тафсил ца еш цигахьа, цхьа тафсир ца деш, масалан, «قتال المسلم كفر» аьлча, масалан. Керста стаг царна тӀом бар, «وقتاله كفر». Бусулба стаг царна тӀом бар, бусулба стаг царна тӀом бар, иза керстанал ду. То есть бусулба нах вовшах, шаьш вовшах тӀом бар бусулба наха, иза керстанал ду, амма доккха керстанал дац, иза жима керстанал ду. Ну, иза иштта и тафсир ца еш, и жима керстанал ду кхузахь лууш дерг, иза ца дуьйцуш, ма-дарра хьадуьйцу боху имам Ахьмада и хьадисаш. ХӀунда и мелла и хай бусулба нах юхабовлийтархьама. هذه الأحاديث, амма хаварижаша хӀокху хьадисашха цара шайн, цара истидлал муха йина, цара шайна хьокъехь далил далийна. استدل بها الخوارج, цу хьадисашца далил далийна хаварижаша على تكفير العصاة, къинош деш волу стаг кафир ву аьлла. ويقولون, цара олу: إن المعصية الكبيرة تخرج من الملة وتدخل في الكفر. ТӀаккха доккха хила доцуш, доккхачу къино стаг динах аравоккху, керстаналле чу вуьгу цо. ويحكمون على أهل المعاصي وأهل الذنوب والكبائر بأنهم مخلدون في النار. Цара хьукм до хьуна, Ӏеса лелаш белла болу нах, къинош деш белла болу нах, даккхий къинош деш белла болу нах а уьш даим жоьжахати чохь бу цара. Масалан, къаркъа деш, зина деш. يستدلون بهذه الأحاديث. Цара иштта хӀара хӀокху хьадисашца шайн далил даладо: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Бусулба стагана яппарш яр, цунна лерра иза Ӏеса хиларх ду, وقتاله كفر, цуьнца тӀом бар керстанал ду. Иштта пайхамар хьадис: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. ТӀаккха шел тӀаьхьа керстанах ма хилалаш вовшаха, шайн вортош хеда а еш, аьлча вовшах тӀом беш. أو كذلك أحاديث النفاق, я вай лакхахь дийцина долу мунепакъалла юьйцуш долу хьадис санна, وعلامات النفاق, я цуьнан мунепакъалла сифаташ дуьйцуш долу хьадисаш санна, масалан, хӀара хьадис санна: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Диъ хӀума шегахь хилларг иза мунафикъ ву иза. ЦӀена мунафикъ ву иза. إذا حدث كذب, ша къамел дечу хенахь харц луьй иза, وإذا وعد أخلف, ша чӀагӀо йича юхайо цо, وإذا اؤتمن خان, шега тоьшалла дича, и тоьшалла ямарта хуьлу иза, وإذا خاصم فجر, ша къовсалучу хенахь, тӀаккха вон къовсало иза, вон хабар дуьйцу цо, وإذا عاهد غدر, ша чӀагӀо йича, и чӀагӀо юхайо цо. Я барт бича, я барт бохабо цо. معلوم أن هذه الخصال, хӀинца и хьадисехь деана долу и Ӏамалш хууш ду хьуна боху, لا تخرج من الملة, динах аравоккхуш хӀуманаш дац уьш. فمثلا ليس خلف الوعد أو مخرجا من الملة. Масалан, йина йолу чӀагӀо йохаяр иза динах аравоккхуш хӀума дац хьуна. وليس نفاقا صريحا, я билггал мунепакъалла дац хьуна. يعني اعتقاديا, то есть вероубеждениехь хуьлуш йолу йоккха мунепакъалла яц хьуна иза. وكذلك الخيانة وما أشبهها. Иштта, масалан, барт бохабар, ямарта хилар, цунах терниг. Уьш бусалба динах аравоккхуш къинош ма дац и боху. ولكنها من الذنوب ومن كبار المعاصي. Амма къиношах ду уьш, даккхий къиношах ду уьш, амма керстаналле, ширке кхочуш дац уьш. فالعبد الذي يسمع مثل هذه الأدلة يعرضها على الكتاب والسنة. Лайна иштта, масалан, хьадисаш хезча, цо уьш Къуръан, суннате дерзадо уьш, فيقول, цо نقبلها, къобалдо иза. ولكن لا نقول إنها مخرجة من الإسلام. Делахь вай ца олу иза, и къинош стаг бусалба динах аравоккхуш ду, масалан, хӀинца вай лакхахь дийцина дерш санна. أو من عمل بها فإنه ليس بمسلم. Вай ца олу, масалан, цу балхах цхьа хӀума дина волу стаг, масалан, къаркъа мел хуьлийла, зина дина хуьлийла, я аьшпаш буьттина хуьлийла, и стаг бусалба вац ца олу вай. بل أمره إلى الله تعالى. Цунна болх а, мелхо а АллахӀе буьллу вай. АллахӀан дика иза, цунна Ӏазап хир делахь дацахь. Вайна гергахь а, гучу суьртахь а, цо кхин йолу Ӏамалш, бусалба динан Ӏамалш лелош, бусалба динан Ӏамалш еш валахь, бусалба ву иза хьан гуш долчу суьртахь. Цо къинош дарх а бусалба динах араволуш вац иза. Керстаналле я доккха ширке цо дина мел доцу. ومثله, иштта ду хьадис, масалан: برئ من الإسلام من تبرأ من نسب وإن دق. Бусалба динах дӀацӀанвелла, шен тайпанах дӀакъаьстина волу стаг, Ин даккха тайпанах бу, масалан, шен де, шен да ву, шен де вац, масалан, кхечу стаге ша виллина волу стаг. Шен да воцчу кхечу, шен да воцчохь кхиниг шен да ву аьлла, эцу стаге виллина волу стаг, шен дех, масалан, ша хьаваьллачух дӀакъастар. Цунах бусулба дин дӀацӀанделла. То есть бусулба дин дӀацӀанделла боху, и стаг керста хуьлу боху маьӀна дац. То есть цо деш дерг доккха а ду боху маьӀна ду. ومثله, иштта цунах тера хьадис: وإذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. Стага аьлча шен веше: «ХӀай кафир», аьлча, فقد باء بها أحدهما, цаьршинна цхьаъ волчун кхочуш ду хьуна иза боху, и керстанал. كل ذلك من أحاديث الوعيد. И долу хьадисаш стагана кхерам тосуш долу хьадисаш ду уьш. То есть иштта а хир ду стагана, хӀара-хӀара Ӏазап ду, я хӀара-хӀара къа ду цунна хуьлуш дерг бохуш. يقول أهل السنة, цундела ахьлу сунна хӀун олу: إن أحاديث الوعيد, так, вай убеждение хӀун ю, и кхерам тосуш, иштта даьхкина долу хьадисаш, تجرى على ظاهرها, шаьш хьа ма-дахкара дуьйцу уьш. ليكون أبلغ في الزجر, хӀунда и хьадисаш хилийтархьама, я и хьадис хилийтархьама, أبلغ في الزجر, стаг дӀакъахкорехь цо деш долчу къинойх чӀогӀох, مع الاعتقاد بأنها لا تصل إلى الخروج من الملة. Вай убеждение ю боху, и даккхий къинош кхочуш ца хилар, я стаг вуьгуш ца хилар, динах араваккхаре. То есть и хьадисаш дуьйцучу хенахь ша ма-дарра вай и дийцарх, масалан, бусулба стаг вай аьлча, шен бусулба ваша хӀай кафир аьлча, цаьршиннах цхьаъ волчун хуьлу иза. Нагахь санна аьлла нагахь кафир ца хилахь, хьо хуьлу хьо кафир, аьлча хьо хуьлу иза керстанал хьуна тӀедогӀу аьлла, иштта и хьадисаш зохирахь дуьйцу вай. Амма вай иӀтикъад, убеждение, и стаг кафир ца хуьлий хаьа вайна, хӀунда аьлча эцу хьадисехь лууш дерг и стаг кафир хуьлу аьлла деана дац. Амма вай иштта ша ма-дарра зохирахь дуьйцу иза, и нахана хӀай кафир, хӀай кафир бохуша, нахе и ца дийцийтархьама, и шен къинойх юхавалийтархьама. لا نقول, вай ца олу, масалан, إن هذا قد كفر وخرج من الإسلام بهذا الذنب. Хьенех, масалан, хӀара цо керстанал дина, динах араваьлла иза, цо дина долу къа бахьана долуш. بل نقول, вай олу, عمله عمل كفر, цо йина йолу Ӏамал керстаналлин Ӏамал ю олу. وأما هو فلا يكون كافرا, амма иза керст вац. ففرق بين العمل وبين العامل. ТӀаккха башхалла ю хьуна Ӏамалний, Ӏамал еш волчунний юккъахь. فالعمل يكون من أعمال الكفار أو من أعمال المنافقين. Ӏамал, масалан, керстанийн Ӏамал хила а там бу, мунафикъийн Ӏамал хила там бу. ولا يلزم أن كل من عمل هذا العمل يخرج من الإسلام. Цунах лазим хуьлуш дац, тӀедугӀуш дац, хӀора Ӏамал я мел йина волу стага иза бусулба динах ара волу аьлла. ويدخل في الكفر, я керстаналле чу вужу иза аьлла. بل أمره من الله تعالى. Уьш ша мелхо а церан болх АллахӀе, АллахӀ карахь бу. АллахӀ карахь бу церан болх, шена гечдийр ду цо, шена Ӏазап дийр ду цо, и даккхий къинош деш болчу нахана. ونحثهم على التوبة والرجوع إلى الله تعالى. И къинош деш болу нахе тоба даре берза, тӀаккха АллахӀе берза аьлла, эцу хӀуманна тӀехь сутара бо вай уьш, боху цо. Ю, боху цо. والجنة, имам Ахьмада боху, والجنة والنار مخلوقتان. Ялсамане, жоьжахати кхоьллина ю хьуна шиъ. قد خلقتا كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. И шиъ кхоьллина йолуш ю хьуна хӀинца а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь деана ма-хиллара. Пайхамар аьлла: دخلت الجنة فرأيت قصرا. Ялсамане чу вахара со, суна цу чохь йина замок гира, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ورأيت الكوثر, иштта Кавсар олуш долу хи гира шена. واطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها كذا، واطلعت في النار فرأيت كذا وكذا. Иштта пайхамар хьадисаш даьхкина долу ялсамане чу вахара со, ялсамане чохь гайтира суна, ялсамане чу вахара со, цу чохь суна гира дукха болу нах, иштта, иштта, я жоьжахати гайтира суна, цу чохь болу нах гира суна, иштта, иштта. فمن زعم أنهما لم تخلقا فهو مكذب بالقرآن وأحاديث رسول الله عليه الصلاة والسلام. И ялсамане, жоьжахати кхоьллина яц аьлла кхайкхам бина волу стага, иза харц деш ву хьуна Къуръан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаша. ولا أحسبه يؤمن بالجنة والنار. Цо ялсаманеца а, жоьжахатеца а ийман диллина ву аьлла а ца хета суна иза, боху цо, имам Ахьмада. الشرح: هذا أيضا من الإيمان باليوم الآخر. Иза, хӀинца цара вай ялсамане, жоьжахате кхоьллина ю бохуш дерг а, ийман диллар, къематдийнца ийман дилларх ду иза, боху. أي الإيمان بأن الجنة موجودة الآن مخلوقة. Аьлча ийман диллар, ялсамане хӀинца йолуш хилар, АллахӀ Дала кхоьллина йолуш, хӀинца йолуш хилар, цуьнца ийман диллар вай. كذلك النار, иштта жоьжахатеца ийман диллар. خلافا لبعض الفلاسفة والمعتزلة ونحوهم. ТӀаккха иза нийса бӀостанехьа ю вай убеждени, философший, тӀаккха муӀтазиличий царна, الذين يقولون, олуш болу шаьш: إنما ينشئهم الله في يوم القيامة. АллахӀ Дала и жоьжахате, и ялсамане кхуллур ю къематдийнахь, боху цара. То есть хӀинца кхоьллина ю иза, хӀинца йолуш ю аьлла, теша бац уьш. МуӀтазили тоба, тӀаккха философша. وأما الآن فليستا بموجودتين, амма хӀинца и шиъ яц, боху цара. فإذا كانت الأحاديث صريحة بأنه صلى الله عليه وسلم قد أخبر بأنه دخل الجنة ورأى فيها كذا وكذا وأري النار ورأى فيها كذا وكذا. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш даьхкина ду билггал, даьхкина хилча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ялсамане чу вахара ша. ТӀаккха цу чохь иштта, иштта гира шена, я жоьжахате гайтира шена, цу чохь хӀара, хӀара гира шена. فهذا دليل على أنهما موجودتان مخلوقتان. Иза далил ду хьуна и жоьжахати, ялсамани хӀинца а хилар, кхоьллина хилар, и шиъ хӀинца а йолуш хилар. وإنما يوم القيامة، амма къематдийнахь, يخرجان في قول الله تعالى, и шиъ арайоккхур ду, то есть нахана хьагойтур ду и жоьжахати, тӀаккха и ялсамани. АллахӀ Дала ма-аллара: وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وأزلفت الجنة للمتقين, герга ялор ю ялсамани Делах кхоьруш болчарна. وبرزت الجحيم للغاوين, тӀаккха гучуйоккхур ю жоьжахати للغاوين аьлча керста нахана. يعني أظهرت وبرزت الجحيم للغاوين, тӀаккха некъах, нийса некъах дӀатилла болчу нахана билгалйоккхур, гучуйоккхур ю жоьжахати. ففي يوم القيامة تبرز, къематдийнахь хьагучуер ю и жоьжахати, ويقول في الحديث, хьадисехь боху: يجاء يوم القيامة بجهنم, къематдийнахь хьаялор ю жоьжахати. يعني تفسيرا لقوله عز وجل, иза тафсир ду АллахӀ дешан, АллахӀ дошна: وجيء يومئذ بجهنم, къематдийнахь, оцу дийнахь хьаялор ю жоьжахати аьлла долу. يجاء بها يجرها الملائكة. ТӀаккха хьаялор ю и жоьжахати маликаш текха а еш, كما أخبر في الحديث, хьадисехь дийцина ма-хиллара. Ну, иза хьадисехь 70 тесна зӀе хир ю, хӀора зӀенна тӀехь, масалан, 70 000 малик хир ду бохуш. Хьадис ду-кх цига дийцина, цара текха еш хьаялор ю иза бохуш, оццул йоккха хир ю-кх иза. Йо, боху имам Ахьмада. ومن مات من أهل القبلة موحدا يصلى عليه. ХӀокху къиблат охӀланах волу стаг велларг ша муваххьид волуш, Дела цхьаъ веш волуш, Делаца накъост веш воцуш, يصلى عليه, цунна тӀехь ламаз до, докъа ламаз, ويستغفر له, цунна гечдар доьху, ولا يحجب عنه الاستغفار, цунна гечдар дехар дӀа а ца доккху, ولا تترك الصلاة عليه, цунна тӀехь докъа ламаз дар Ӏад а ца дуьту, لذنب أذنبه, цо дина долу къа бахьана долуш, صغيرا كان أو كبيرا, жима хуьлийла и къа я доккха хуьлийла иза. أمره إلى الله تعالى, цуьнан болх АллахӀехь бу. والحمد لله وحده, АллахӀан цхьанна бу-кх хастам. وصلواته على محمد, АллахӀера салават, тӀаккха къинхетам бу пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, وآله, цуьнан доьзална, وسلم تسليما. الشرح. صلوا على من قال لا إله إلا الله, аьлла пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Ламаз де لا إله إلا الله ала волчу стагана тӀехь. فالذين دخلوا في الإسلام, бусулба дине бусулба динехь хилла болу нах, я бусулба дин чу баьхкина болу нах, وأظهروا الإسلام, бусулба дин гучудаьккхина, هم من أهل الإسلام, уьш ислам охӀланах бу уьш, ومن أهل التوحيد, тавхьид охӀланах бу уьш, Дела цхьаъ вечарах бу уьш. فنصلي على من مات منهم, царах веллачунна тӀехь докъа ламаз до вай. ولو علمنا منه شيئا من الذنوب غير المكفرة, цунах, цуьнгара вайна къинош деш вуй вайна хиънехь а, керстанал цо дина мел доцу. Керстаналлин къинош цо мел ца дина, أي الذنوب التي تخرج من الملة, ай, буьн динах аравоккхуш волу къинош цо мел ца дина, цунна тӀехь докъа ламаз дийр ду вай. Амма динах аравоккхуш волу къинош цо дехь, كترك الصلاة, масалан, ламаз дитар санна, مع الاستمرار عليها, иза дитарна тӀехь постоянно шен продолжаться а деш, кхин деш цу тӀехь вахлуш, аьлча и ламаз дуьтуш, и ламаз дитарна тӀехь вахвелла волу стаг, аьлча и ца деш, ца деш, ца деш хан ялийтина волу стаг. وكذلك النفاق, иштта мунепакъалла, мунепакъ ву аьлла гучуваьлла волу стаг. قال الله تعالى في المنافقين, тӀаккха АллахӀ Дала церан хьокъехь аьлла, вай ламаз дуьтуш волчу стагана тӀехь, тахана дуьтуш кхана долуш вега воцуш, даим дӀа вахвелла шо, ши шо, масалан, долийча, иштта ламаз дитарна тӀехь хилла волчу стагана, цунна тӀехь а ца до вай боху, хӀунда аьлча динах аравоккхуш къинош ду иза. Иштта, масалан, мунепакъ стаг, цунна тӀехь а ца до ламаз, ша мунафикъ ву аьлла билгалваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха АллахӀ Дала аьлла мунафикъийн хьокъехь: ولا تصل على أحد منهم مات، ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. Ахь царна тӀехь ламаз ма де боху царах веллачун, то есть мунафикъ нах веллачун цкъа а, ولا تقم على قبره, цуьнан каш тӀе ма хӀотта. فهؤلاء بلا شك, шеко яц, уьш منافقون ممن اتضح نفاقهم وعرف, шайн мунафикъал билгалъяьлла, мунафикъал евзинарш бу уьш. وكان الصحابة لا يصلون على من يشكون في أمره حتى يصلي عليه مثل حذيفة الذي أطلعه النبي على بعض أسماء المنافقين. Цхьаболу сахьабаша докъа ламаз деш ца хилла, шаьш шек бевлла болчу нехан хьокъехь Хьузайфа ламаз даллалц пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ нехан цӀераш евзийтина хилла цо. Цундела цо Хьузайфа ламаз дойтехь велла волчу стагана тӀехь хьовсуш хилла уьш. ХӀунда аьлча цо ламаз ца дичи, цо велла волчу стагана тӀехь тӀаккха мунафикъ ваьлла ламаз дарх шеко хуьлуш хилла церан. Амма цо ламаз дичи, ламаз деш хилла царна, хӀунда аьлча мунафикъах иза воцун тӀе. أما بقية المسلمين, амма кхиболу бусулба нах мунафикъ нах бац уьш, я керстаналлин къинош ца довлийтина цара шайгара, ولو كان فيهم معاص, цара Ӏеса хӀуманаш динехь, وتقصير, цаьргахь дона сакхт хиллехь, فإنه يصلى عليهم, царна тӀехь докъа ламаз дона. ويوكل أمرهم إلى الله تعالى, я يوكل أمرهم إلى الله تعالى, церан болх АллахӀе буьллу. ونعتقد أن ذنوبهم لم تخرجهم من الإسلام. Вай убеждение ю хьуна церан къинош, даккхий къинош, масалан, цара дина долу къинош, цара стаг, церан къинош уьш динах арабаьхна ца хиларца. وبلا شك أن المعاصي أحق بأن يدعى له. Шеко яц Ӏеса, بأن العاصي. Шеко яц, Ӏеса стаг хьакъ долуш ву, шена тӀех хьакъ ду цунна доӀа дан. لأنه هو الذي وقع منه الذنب. ХӀунда аьлча и ву боху шегара къинош даьлларг ма ву иза. فهو أحق بأن يدعى له, и тӀех хьакъ ву цунна доӀа дан, ويصلى عليه, цунна ламаз дан, докъа ламаз, ويترحم عليه, цунна къинхетам бар деха а Деле, حتى يغفر الله له, Дала цунна гечдан. Цундела тӀех хьакъ долуш ву иза къинош дина, вуьшта велла волу стаг, цунна тӀехь докъа ламаз дан, вай докъа ламаз дича, АллахӀ Дала вайна жоп дала там бу. ТӀаккха вай доӀа дича, АллахӀ вайна жоп дала там бу, цундела тӀех хьакъ ву иза цунна доӀа дан. أما المبتدعة, амма бидӀат охӀла, فلا تجوز الصلاة عليهم, царна ламаз дан ца мега. أعني الذين بدعهم تكفرهم. Аьлча лууш берш муьлха бидӀатчикаш бу, шайн бидӀаташа динах арабаьхнарш. فأصحاب البدع المكفرة لا يجوز أن يصلى عليهم. БидӀат охӀланна, то есть динах аравоккхуш волу бидӀаташ деш волу стаг, царна докъа ламаз дан мегаш дац царна тӀехь. وقد كفر السلف الدعاة إلى البدع مثل الجهمية ونحوهم. ТӀаккха вай Ӏелим наха, салафаша хьалха хилла болу, цара такфир дина хьуна бидӀате кхойкхуш болчу нахана, жахмийча, царах терчарна. وبلا شك أيضا أن الرافضة كفار. Шеко яц иштта, шииташа йолу, рафидагӀаш йолу тоба уьш керста нах хилар, نعتقد ذلك, вай убеждение ю иза. ХӀунда? لأنهم يطعنون في الكتاب والسنة. ХӀунда аьлча суннатна, Къуръанна а, суннатна а Ӏиттарш йо цара. ويطعنون في الصحابة, асхьабашна Ӏиттар йо цара. ولا يصلى عليهم, уьш беллачу царна тӀехь докъа ламаз ца до. لكونهم بلغوا وسيلة يكفرون بها, хӀунда аьлча шаьш керстаналла деш долчу дарже уьш кхаьччан дела. سيما الذين يشركون ويدعون أهل البيت في الملمات وفي الأزمات. Къаьсттина царах ширкаш деш волу стаг, тӀаккха пайхамар цӀийнах болчу нахе доьхуш болу нах, орца доьхуш, халонашкахь, тӀаккха баланаш кхаьччи, ونحو ذلك, царах тернаш, я цунах терниг, ширкаш, муьлхха куфраш цара дар бахьана долуш, царна тӀехь докъа ламаз ца до. فالمشرك الذي يرى منه الشرك, шегара ширк гучудаьлла волу мушрик, سواء كان قبوريا أو صوفيا, башхалла яц и, вай могилопоклонник хуьлийла иза, иза кешнаш Ӏибадат дечарах хуьлийла иза, я суфий хуьлийла иза, суфисташах, орца доьхуш царах. فإنه يعتبر بذلك ليس بمسلم وليس بموحد. Иштта мел ву, иза бусулба лоруш вац хьуна, Дела цхьаъ вечарах лоруш вац иза, единобожникашах лоруш вац иза. فلا يصلى عليه, цунна тӀаьхьа велча докъа ламаз ца до, хӀунда аьлча мушрик волу дела. وما ورد أيضا أن الإمام يترك الصلاة على بعض العصاة. ТӀаккха деана долу хӀума, цхьацца деана долу асарш, имамо цхьаболчу нахана тӀехь, къинош дина болу цхьаболчу нахана тӀехь ламаз ца до аьлла. فإن ذلك لأجل الزجر عن فعله. И хӀунда ду боху? Масалан, лакхахь элира вай, бусулба а волуш веллехь, цо къинош динехь, цунна тӀехь докъа ламаз до аьлла. Амма наггахь имамо, бусулба нах коьрта тӀехӀоьттина халифа хуьлу иза, цо цунна тӀехь ламаз ца до. ХӀунда? لأجل الزجر عن فعله, цо дина долу хӀуманах нах юхакхетийтархьама. لا يصلي الإمام على من قتل نفسه. Имамо ламаз ца до, масалан, ша-шех самоубийство йина велла волу стагана. ولا يصلي على الغال الذي يغل من الغنيمة. ТӀаккха иштта хӀонса хӀума лачкъош волчу стаганна, масалан, тӀехь докъа ламаз ца до, زجرا عن مثل هذا الذنب, иштта долчу къинойх нах юхабовлийтархьама. ولكن يأذن لمن بأن يصلوا عليه. Делахь эцу имамо кхечарна цунна тӀехь докъа ламаз де аьлла пурба ло, ша ца дахь а. حتى ولو كان في هذه الحالة, эцу хьолехь и валахь а. То есть и велларг эцу хьолехь валахь, يعني قاتل نفسه ونحوه. Аьлча лууш ду шен дегӀ дийнарг, то есть самоубийство йинарг. Ша цунна тӀехь докъа ламаз ца дахь, но кхечаьрга докъа ламаз дойта цо. فهم من المسلمين. И самоубийство йинарг иза бусулба нахах ву иза боху. لا يخرج أحدهم من الإسلام. Царах цхьа а бусулба динах араволуш вац, то есть и къинош цара дарх. ХӀонса хӀума лачкъийчи, я цо самоубийство йина велчи, бусулба вуьсуш ву иза. وهذا آخر الشرح الذي ألقي ارتجالا. ХӀара шархь чаккхе ю, ша хӀинца дуьйцуш йолу, ارتجالا аьлчи, ша цхьа кечам бина а боцуша, деш ду хӀара шархь боху. Иза хӀара цунна урокаш тӀера, вай ма-аллара, урокаш тӀера хьаязйина шархь ду хӀара, цо уьш вахахина язйина шархь дац хӀара. تفريغ النص ю. ХӀара ша иртиджал аьлча, то есть вахахина кечам бина иштта дуьйцуш дац ша, массо а хӀуманна кечам бина, массо а дош дона, ю хьадисаш, аяташ, массо а хьадахкош. Иртиджалан хьадуьйцуш ду цо, то есть шен даггара хьадуьйцуш ду ша хӀара. Шен даггара хьадуьйцуш ду ша хӀара. والله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Аьлча дӀадели и жайна. ХӀокху тӀехь, иншааллахӀ, вай урокаш а чекхдевли. ХӀокхахь хилла долу гӀалат нагахь санна хӀара доьшуш гӀалат даьлла, иза соьгара ду, шайтӀанера ду. Со цунах дохко ваьлла. Кхунах долу нийсаниг, вай доьшу нийсаниг, и дерриге АллахӀера ду. АллахӀ Дала суннатехь долуш, салафашна тӀехь догӀуш долуш далар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.